Төрүт дьарыктаах аҕыйах ахсааннаах норуоттары сэриигэ кыттыыттан босхолообуттара. Онон хоту дойду хоһуун дьоно байыаннай кэм булгуччулаах сорудаҕын толорорго, валютнай фонданы хаҥатарга табанын чэрэппэккэ иитэргэ туруммута. Ол эрээри 1943 сыллаахха Өлөөн оройуонуттан ыраах Аллах Үүҥҥэ таба үүрэн барбыт табаһыттары сэриигэ ыҥырбыттара. Тиэмэни Вера Ларионова салгыыр. Бу күннэргэ Дьэлиҥдэ нэһилиэгин олохтоохторо суостаах сэриини эҥэринэн тэлбит биир дойдулаахтарын Лукинов Степан Васильевич аатын үйэтитэн, кэлэр ыччакка өйдөбүнньүк буолар обелиск туруордулар. Кыайыы дьон сылыгар аналлаах кылаас чаастар буолаллар. Лукинов Степан Васильевич Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспитин кэпсээбитэ биһи кининэн киэн туттабыт. 1904 сыллаахха Сталин аатынан колхоз чилиэнин, сытыы-хотуу эдэр табаһыты Степан Васильевич Лукинову Ааллаах Үүҥҥэ таба үүрүүтүгэр ыыппыттара. Онтон Дьугдьуурга көмүс хостооһунугар үлэлии сырыттаҕына, 1944 сыллаахха сэриигэ ыҥырбыттара. Арҕаа государстволарга бүтүннүүлэригэр кэриэтэ сылдьан элбэх куораты босхолоспута. Тиһэҕэр фашистскай Германия арҕаҕын Берлин куораты штурмалааһыҥҥа кыттыбыта. Сэрии кэнниттэн дойдутугар төннөн кэлэн ыстаадаҕа табаһытынан өр сылларга үлэлээбитэ. Кэлэн баран манна хата дойдубар кэллим, элбэххэ диэн үөрэн дьэ манна дьонун сэргэтин көрсөн бараа бу манна бу муҥнаах аны ыстаадаҕа эмиэ тыаҕа тахсыахтаахпын мин диэн дьэ тыаҕа тахсыбыт эмиэ. Дьэлиҥдэ олохтоохторун иитэр-аһатар, сүүрүгүрэ устар Куонаапка эбэлэрин үрдүгэр саамай көстүүлээх сиргэ турар Улуу Кыайыыга анаммыт сквергэ нэһилиэнньэ сынньанар, оҕо аймах саамай тоҕуоруһар, оонньуур сирэ. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.